Azul, ansuf yes-wen ɣer ttṣawra-kini n wass n lḥedd, 11 furar neɣ février 2024, i d-neṭṭef i tseksart-nni n lycée Faḍma n Sumer, ṣub akkenni alamma d l'arrêt n Rgawna, i as-qqaren l'arrêt n Rgawna. Neṭṭef-itent-id, akka wen-nniɣ, ass 11 furar 2024, ɣef lewhi n 7 ɣir ṛebɛa tṣebḥit, bac kan ad d-nini belli deg yiḍ yewwet ugeffur s ṛṛɛud d waḍu ttṣuḍun akken ticna Crif Xeddam, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Donc, yezmer lḥal, ass-agi tagnawt, yezmer lḥal ad d-yernu ugeffur. Voilà, wen-iniɣ ass amerbuḥ anda tebɣum tilim, ttṣawar temdint n Tizi Wezzu, di lwilaya n Tizi Wezzu, di tmurt n Lezzayer, ass amerbuḥ anda tebɣum tilim. Tanemmirt, ar tufat.